Selain terapi, diberikan apa lagi di klinik terapi zona? Diberikan ramuan herbal seperti ini. Cara konsumsinya bagaimana? Cara konsumsinya ini bisa 12 kali direbus dan sehari itu minum tiga kali. Ini bisa bertahan sampai 4 hari. 4 hari, kemudian ganti yang baru lagi, melakukan terapi lagi ya. Iya. Setelah melakukan terapi dan juga mengkonsumsi ramuan ini, bagaimana rasanya? Benar-benar ada perubahan ya. Yang tadinya benar-benar letih, lesu, dan gak ada gairah sama sekali karena akibat vertigo, pusing. Tapi setelah minum ramuan ini dan diterapi, kelihatan banget perubahannya. Dianjurkan berapa kali kunjungan ke klinik terapi zona? Saya dianjurkan oleh terapisnya empat kali kunjungan ya, supaya vertigonya sembuh secara total dan maagnya tidak kambuh lagi. Terapinya sendiri rasanya bagaimana? Pada saat awal terapi memang terasa sakit ya, karena saraf-sarafnya itu masih tegang. Tapi setelah pertemuan kedua sudah tidak terasa sakit karena memang syarafnya sudah lentur. Setelah terapi, kemudian konsumsi ramuan, apakah diberikan tips sehat dari klinik terapi zona? Tentunya diberikan ya. Yang pertama harus olahraga yang teratur, makan juga harus teratur, istirahat yang cukup, dan khusus untuk vertigo diajarkan gerakan senam khusus oleh terapisnya. Iya, jadi itu memang intinya ya. Pemirsa, itu tadi inti kesehatan, bahwa kita harus menjaga pola makan yang cukup, istirahat teratur, dan olahraga yang rutin. Anda menderita penyakit? Klinik Terapi Zona solusinya. Perpaduan antara terapi, ramuan herbal, dan doa, Klinik Terapi Zona memberi efek seketika. Terapi Zona merupakan penemuan mutakhir di dunia pengobatan. Terapinya langsung pada pusat syaraf dan aliran darah penyebab penyakit. Jangan tunggu penyakit kembali kambuh. Jika sakit berlanjut, hubungi Klinik Terapi Zona. Dulu, saya tidak sesehat ini. Saya menderita stroke dan darah tinggi. Ke mana-mana, saya harus pakai tongkat. Bicara tidak sejelas seperti sekarang ini. Badan mati sebelah dan berat rasanya untuk digerakkan. Beruntung, saya terapi di Klinik Terapi Zona. Saya diterapi, sumbatan darah dilancarkan, saraf yang lemah diaktifkan. Hanya beberapa kali terapi, sekarang saya kembali normal. Sudah 8 tahun saya menderita penyakit komplikasi. Kadar gula darah mencapai 339 miligram per desiliter. Terkena hipertensi. Sampai akhirnya terserang stroke pada tahun 2008. Saya sudah mencoba berobat ke sana-sini, tapi hasilnya biasa-biasa saja. Syukur alhamdulillah, keluarga saya membawa saya ke klinik terapi zona. Setelah saya terapi dan minum ramuan herbal, sedikit demi sedikit penyakit saya semakin membaik. Sampai sekarang kesehatan saya benar-benar pulih. Sungguh nikmat yang luar biasa. Pertama kali terkena syaraf kejepit, rasanya sungguh tidak enak. Sulit bergerak, susah duduk, tubuh kaku, susah jalan. Yang nyaman hanya saat berbaring di tempat tidur. Pernah mencoba berobat ke dokter syaraf, namun hanya diberi suntikan anti peradangan. Beberapa hari kemudian kambuh lagi. Pinggang bagian belakang saya sakit bukan kepalang. Akhirnya saya datang ke klinik terapi zona. Setelah melakukan terapi dan minum ramuan herbal, badan saya menjadi segar, aktivitas saya menjadi lancar. Saraf kejepit yang selama ini menyiksa saya tidak pernah kambuh lagi. Sulit masuk akal, tapi Itulah kenyataannya. Bagi pemirsa yang ingin menyaksikan tayangan program acara PAL TV, kini dapat melihat di channel YouTube dengan searching PAL TV Memang Punyo Kito. Jangan lupa add dan follow sosial media PAL TV. Mereka yang percaya kepada Allah, percaya kepada Rasulnya. Karena dia mendapatkan jawaban salam dari kawan yang diucap salam tadi, maka i'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Artinya kita punya kemampuan. Saksikan Cawisan, ceramah dan tausiah agama Islam, setiap Jumat jam 3 sore, hanya di PAL TV, Memang Punyo Kito. Balik lagi di Cek. Viral Cek. Dengan diresmikannyo Musi Enam. Bekasi. Nah, ini dio videonyo. Kemarin. Kemarin. Aku. Aku. Minum. Minum. Pake. Pare. Pake. Pate. Mantan Dwi adalah. Sakti. Caro jalanke hidup di lingkungan keluargo yang toksik. Toksik. Toksik kau ni. Aku pengen balik jadi model lagi. Banyak, Kak, kawan-kawan aku, biar punyo anak masih bae dio nak belenggak-lenggok. Amen kau begawe, aku begawe, siapo yang ngurus Ila? Maaf nian. Mano pacak lah. Kau pikir kau apo yang ngatur jadwal? Aku dak tau menau. Kau mesti pacak. Kalu kau dak pacak, kau kucoret dari daftar model kami. Ayo, diam, yuk, kalu aman, diam. Diam, yuk. Pak, boleh. Kiro-kiro pacak dak pake? Dio kau ni. Basing be kau ni ngomong. Kau pikir mereka tu apo? Semua tengah samo aku, tapi diajak makan dak galak. Pokoknyo aku nak pegi dari rumah ini, aku dak sanggup hidup miskin cak ini, aku lah males, Kak. Males! Untuk apo, Kak, men cak ini terus, Kak? Apa dia? Jadi Spiderman hari ini. Itu. Tertekan, tapi ada juga yang levelnya tergantung. Agak jauh. Setiap Rabu pukul 15 waktu Indonesia Barat hanya di PAL TV. Mang Cek Bicek, payo kito antisipasi samo mutuske rante penyebaran virus corona dengan caro makan makanan begizi samo seimbang. Rajin olahraga di rumah. Cuci tangan make sabun minimal 20 detik. Hindari nian yang namonyo kerumunan. Make masker. Samo yang pasti mendep di rumah bae. Pesan ini dipersembahkan oleh Mang Cek Bicek, payo kito antisipasi samo mutuske rante penyebaran virus corona dengan caro makan makanan begizi samo seimbang. Rajin olahraga di rumah. Cuci tangan make sabun minimal 20 detik. Hindari nian yang namonyo kerumunan. Make masker. Samo yang pasti mendep di rumah bae. Pesan ini dipersembahkan oleh Saksikan Halo Palembang setiap hari pukul 8 Waktu Indonesia Barat, hanya di PAL TV, memang punyo kito. Dilaporkan kondisi malam ini masih aman terkendali. Ambon-ambon masih melakukan patroli di seputaran jalan raya. 813, selamat malam, selamat menyaksikan gerebek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kabar, mirsa? Betemu lagi dengan aku, Cek Yan, di acara Grebek, yang nyajike berita-berita hukum samo peristiwa yang terjadi di Sumatera Selatan. Bemacam informasi sudah kami siapke, khususnyo di layar TV kito ini. Inilah Grebek selengkapnyo. Pemirsa, aksi penujahan yang terjadi di jero hall selebriti yang ngakibatke korban Novi Arisandi keno tujah selubang di pinggang sebelah kanan. Pihak Polrestabes Palembang baru ngamanke sikok pelaku jero kejadian ini. Sedangke untuk pelaku lainnyo masih diburu petugas. Untuk TKP dewek, hall selebriti dienjuk garis polisi oleh Polrestabes Palembang. Sampai mak ini, Satuan Reskrim Polrestabes Palembang masih terus nyelidiki kasus pengeroyokan yang terjadi samo korban Novi Arisandi, warga Jalan Kedukan 2, Tanggo Buntung, yang sudem keno tujah selubang di pinggang pas lagi di hall Celebrity Entertainment Center yang berado di Jalan Veteran. Selain luko tujah, korban pun ngalami luko robek di bagian kepalaknyo, hinggo mak ini masih tebaring di Rumah Sakit Charitas. Menurut Kasat Reskrim Polrestabes Palembang, Kompol Edi Rahmat Mulyana, ngungkapke anggotanyo baru berhasil ngamanke sikok tersangko, yaitu Fauzi alias Oji, yang ngerupake sikok dari beberapa tersangko yang ribut dengan korban. Motif awal pemicu keributan adonyo dendem antara korban samo tersangko sebelumnyo. Selanjutnyo, polisi masih ngelakuke pengejaran terhadap tersangko lain yang melok ngeroyok samo nujah korban. Juga mengamankan satu tersangka yang ribut dengan korban, dan yang kita sedang kejar sekarang tersangka-tersangka lain yang mungkin melakukan penusukan, ya, dan juga memukul korban pada saat di TKP. Kalau motifnya sendiri apa, Bang? Motifnya, jadi antara korban dan tersangka ini yang sudah kita amankan, dia pernah ribut, ya. Beberapa waktu sebelumnya pernah ribut, kemudian mereka bertemu di TKP, langsung adu mulut, baru terjadi kejadian tersebut. Heru. Pemirsa, Yaya, 20 tahun, tegep pas nak maling motor di jabo tempat praktek dokter di Jalan Macan Lidungan, Kelurahan Bukit Baru, Ilir Barat 1, Palembang. Tersangko langsung diamanke oleh Polsek Ilir Barat 1 Palembang untuk nanggung jawabke perbuatannyo. Yaya Sapitra, 20 tahun, tegep samo warga waktu pas nak maling motor di jabo praktek dokter kawasan Jalan Macan Lindungan, Kelurahan Bukit Baru, Ilir Barat 1, Palembang. Tersangko sudem sempet geser motor jenis metik warno biru putih punyo korban Evi yang begawe di lokasi kejadian. Beruntung ketahuan samo dijeritke maling, kodak bae tersangko sempet dimasai warga. Menurut keterangan korban, Evi Susanti, awalnyo tersangko datang ke tempatnyo dio begawe ecak-ecak numpang, tapi dak dibolehke. Pas dio balek lagi ke parkiran, tersangko la mundurke motor korban. Refleks bae korban langsung be bejerit maling. Warga yang ado di lokasi langsung ngamanke tersangko, abis itu langsung digawak ke Polsek IB 1 Palembang. Katanya bilang, "Teh, mau numpang mandi." Itu, modusnya ya? Iya, mau numpang mandi. Aku berdiri, kata aku bilang, "Nggak bisa," kata aku bilang gitu. Dia langsung muter keluar, muter keluar, langsung duduk di motor, langsung motor didorong ke belakang. Aku berdiri lagi, aku bilang, "Maling, maling," gitu. Motor itu di mana parkirnya, Yu? Di depan ruko. Di depan ruko. Iya. Motor sendiri, Bu, di mana, Bu? Kunci, di kita, kunci. Terkait hal ini, dari Kapolsek IB 1, Kompol Deni Triana, benarke kalu anggotanyo sudah ngamanke sikok budak yang maling motor yang ditingkep oleh warga di lokasi kejadian. Tersangko Yaya dewek sudem sempet geser motor korban sekitar 2 meter dari tempat parkirnyo. Keno ketahuan, tersangko ditengkep warga yang ado di lokasi. Maling motor curanmor di kawasan Macan Lindungan, di praktek salah satu dokter di daerah Macan Lindungan. Untuk korban sendiri Ibu Evi, untuk tersangka itu Yaya. Untuk tersangka masih dimintai keterangan, masih dikumpulkan bukti dan keterangannya, tapi untuk pasal sendiri itu sudah mencukupi untuk dikenakan pasal 362. Tersangko Yaya samo barang bukti motor metik warno biru putih sudem diamanke di Polsek IB 1. Sementara untuk tersangko Yaya dikenake pasal 362 KUHP dengan ancaman kurungan penjaro 5 tahun. Mardiansah, Pal TV. Sementara itu, jero pemeriksaan petugas terhadap tersangko Yaya terungkap amen tersangko ini hobinyo maling, mulai dari ayam sampe besi. Sialnyo, pas nak ngetes maling motor, laju beujung digeboki warga. Selanjutnyo, Yaya mak ini diproses gawenyo dewek di Polsek IB 1. Budak tanggung yang benamo Yaya Safitra, beumur 20 tahun, yang ketangkep sewaktu nak maling motor korban Epi Susanti, ngakui kalu gawe dio sehari-hari memang jadi tukang maling. Di mano maling yang dilakukenyo apo bae asal ado kesempatan. Pecak maling ayam, maling besi. Tapi pas nyubo ngetes nak maling motor biar pacak dapetke duit banyak, dak taunyo beujung ke jeruji besi seabis ditangkep warga sekitar. Nama? Yaya. Ya. Umur, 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 umur ya? Umur berapa? Umur 20 tahun. Oh. Dari mana? Kerjaan? Kerjaan maling, Kak. Katanya pengen jujur, kan? Ya. Dia jujur. Ya. Nah, sehari-harian palingan maling besi kecil-kecilan kayak gini. ini teh. Biar beli rokok aja. Maling apa? Maling apa? Besi. Besi. Terus maling apa lagi? Dah, jarang-jarang maling ayam palingan teh. Woi. Duitnya untuk apa? Ah, nggak ada untuk apa-apa teh, untuk beli rokok aja palingan. Oh, bukan untuk narkoba? Bukan. Bukan. Kau make juga ya? Enggak ya, udah lama enggak. Udah lama. Habis ketahunan maling di Jalan Macan Lindungan, Kelurahan Bukit Baru, Kecamatan IB 1, Palembang. Tersangko langsung diamanke warga. Mak ini tersangko sudem digawak ke Polsek IB 1 samo barang bukti. Atas gawenyo ini, tersangko pun dijerat dengan pasal 362 KUHP dengan ancaman hukuman 5 tahun penjaro. Mardiansah, Pal TV. Pemirsa, jangan ke mano-mano. Kami bakal balik lagi abis yang sikok ini, tetep di Grebek. 813, selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Jadi ya berarti kumpulnya. Oke, bye. Kok jadi ngumpul sih, Bu? Kan masih covid. Cuma kita-kita aja, kan masih keluarga. Kumpul keluarga sih kumpul keluarga. Jangan sampai ngumpul virusnya. Bu, aku pergi ya. Teman-teman udah pada nunggu nih. Yakin mau pergi? Nongkrongnya sih asik, jangan sampai pulangnya bawa penyakit. Waspadai klaster penyebaran COVID-19 di lingkungan terdekat. Kesehatan pulih, ekonomi bangkit. Mereka yang percaya kepada Allah, percaya kepada Rasulnya. Karena dia mendapatkan jawaban salam dari kawan yang diucap salam tadi, maka i'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Artinya kita punya kemampuan. Saksikan Cawisan, ceramah dan tausiah agama Islam, setiap Jumat jam 3 sore, hanya di Pal TV, memang punyo kito. Balik lagi di Cek. Viral Cek. Dengan diresmikannyo Musi Enam. Nah, ini dio videonyo. Kemarin. Kemarin. Aku. Aku. Minum. Minum. Pake. Pare. Pake. Pate. Mantan Dwi adalah. Sakti. Caro jalanke hidup di lingkungan keluargo yang toksik. Toksik. Toksik kau ni. Mang Cek Bicek, payo kito antisipasi samo mutuske rante penyebaran virus corona dengan caro makan makanan begizi samo seimbang. Rajin olahraga di rumah. Cuci tangan make sabun minimal 20 detik. Hindari nian yang namonyo kerumunan. Make masker. Samo yang pasti mendep di rumah bae. Pesan ini dipersembahkan oleh Menemani Anda di sore hari. Beragam sajian informasi dan liputan yang menarik. Dari berbagai daerah di Sumatera Selatan, khususnya Kota Palembang. Yang tentunya perlu Anda ketahui, dan semua itu akan kami rangkum dalam 60 menit. Mencerahkan wawasan Anda di sore hari. Menghadirkan informasi yang aktual, kredibel, dan inspiratif. Menyajikan berita-berita terbaik pilihan tim redaksi kami. Saatnya untuk membuka mata dan update informasi Anda di sini. Saksikan liputan Metropolis. Setiap hari pukul 17 waktu Indonesia Barat. Hanya di Pal TV. Memang punya kita. Selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Mokasih mirsa, masih di Grebek. Sidang kasus korupsi uji kompetensi pejabat teras di Kabupaten Muratara di tahun 2016 dengan anggaran sebesak 900 juta pia untuk terdakwa Hermanto samo terdakwa Rio Padli masih beragenda pemeriksaan saksi. Jero persidangan mantan Bupati Muratara Saiful Hidayat bersaksi, terungkap fakta amen saksi idak ngetahui kalu hasil uji kompetensi belum metu, sedangke pejabat yang melok la dilantik. Lanjutan sidang kasus uji kompetensi pejabat teras Muratara di tahun 2016 dengan terdakwa Hermanto samo terdakwa Rio Padli masih beragenda pemeriksaan saksi, di mana saksi yang dihadirke JPU ialah saksi tambahan, mantan Bupati Muratara Saiful Hidayat, yang keterangannyo dikonfrontir samo mantan Sekda Muratara di persidangan. Jero persidangan terungkap, saksi mantan Bupati Muratara idak ngetahui amen hasil uji kompetensi lum dienjukke oleh tim penguji. Untuk uji kompetensi itu setau saksi untuk Sekda ado. Padahal uji kompetensi untuk Sekda idak ado. Setau saksi mantan Sekda Muratara yang nginfoke uji kompetensi untuk Sekda itu ado. Terkait di persidangan, dari kuasa hukum terdakwa Rio Padli ungkapke, terlihat jelas di persidangan peran dari mantan Sekda Muratara Abdullah Mancik, mulai dari penerapan acuan untuk netuke dana sampe ke minjem dana untuk kegiatan. Kepala BKAD dan Abdullah Maci itu menyebut bahwa semuanya karena SK Bupati, ya. Nah, persidangan ini satu poin bahwa Pak Sarip pada waktu itu Bupati itu dibohongi bahwa ada calon sekda dalam uji kompetensi. Padahal kita sudah memeriksa saksi seluruhnya, termasuk ketua tim penguji dan para panitia-panitia, tidak ada seleksi untuk sekda. Tapi tadi Bupati menyatakan bahwa itu disodorkan ada nama sekda, dan itu diklarifikasi sendiri oleh Abdullah Maci bahwa ada untuk sekda. Padahal hasil tes menyatakan dia adalah staf ahli ekonomi dan keuangan. Nah, konfrontir ini juga satu menjawab jelas bahwa sama sekali tidak ada instruksi dari Bupati untuk melakukan pinjaman-pinjaman terkait pelaksanaan kegiatan tersebut. Jadi dalam fakta persidangan bahwa ada meminjam uang orang lain untuk pelaksanaannya, tidak meminjam dari SKPD yang ada, atau seperti yang dikatakan oleh Bupati, berhutang saja sama Hotel Anugerah, nanti 2017 bayar. Nanti untuk penguji bayarnya nanti saja, karena anggarannya 2017. Jadi pelaksanaan itu dilaksanakan saja, tapi semua biaya real nanti dibayarkan 2017. Nah, faktanya bahwa itu sudah dikeluarkan uang, dan uang tersebut hasil pinjaman, hasil pembelian. Sedangkan dari kuasa hukum terdakwa Hermanto, idak berkomentar banyak. Yang jelas, terdakwa Hermanto bakal beberke galo kegiatan ini pas di momen pemeriksaan terdakwa di persidangan ke depannyo. Nah, berkaitan dengan keterangan bagaimana dengan klien kita, Hermanto. Hermanto terhadap keterangan itu dia tidak menggubris, ya, dia tidak keberatan. Namun, ketika apa yang disampaikan oleh keterangan, apa namanya, Pak Abdullah sebagai tambahan tadi, Abdullah Maci, Klien kita Pak Hermanto, dia menjawab akan menyampaikan itu, dia diperiksa sebaik dia sebagai saksi mahkota dan juga sebagai terdakwa nantinya. Oh, bakal dibuka di saat. Ya, dia akan menyampaikan itu, menyampaikan itu. Ya, dan juga kita lihat juga, kalau kita lihat dari dakwaan kan, artinya kan idak full bahwa fakta-fakta yang sesungguhnya secara material itu harus diungkap. Dengan adanya tambah ini kan kita bisa melihat nantinya bagaimana kita akan mengajukan suatu pembelaan nanti. Selanjutnyo, habis pemeriksaan saksi tambahan ini, majelis hakim bakal masuk ke agenda pemeriksaan kedua terdakwa yang dijadwalke digelar Senin depan di Pengadilan Tipikor Palembang. Sri Febriandi, Pal TV. Pemirsa, perkembangan pemeriksaan kasus korupsi pembangunan Masjid Raya Sriwijaya masih di jero proses pemeriksaan saksi. Setidaknyo sudem sekitar 60-an saksi yang lah diperikso. Sudem itu tim penyidik Pidsus Kejati Sumsel sudem masukke surat ke BPK Republik Indonesia untuk perhitungan kerugian negara. Hal ini yang diutarake oleh Kasi Penkum Kejati Sumsel, Haidirman, yang ditemui di Kejati Sumsel, Senin awan. Menurutnyo, untuk penyidikan kasus korupsi pembangunan Masjid Raya Sriwijaya masih terus berlangsung, di mano tim penyidik dari Pidsus Kejati Sumsel masih terus merikso para saksi yang ngetuai pembangunan masjid ini. Setidaknyo sudah 60 saksi yang sudah diperikso, ialah dari kalangan birokrat, kontraktor, bahkan sampai ke yayasan masjid. Terkait kerugian negara, Kasi Penkum ngungkapke, tim penyidik baru masukke surat ke BPK RI untuk perhitungan kerugian negara, di mano pembangunan Masjid Raya Sriwijaya ini dianggarke berkisar 600 sampai 800 miliar, di mano anggaran yang baru digelontorke sebesak 130 miliar rupiah lebih lewat dana hibah. Penyidikan terhadap Masjid Sriwijaya Palembang sekarang ini masih tetap tahap pengumpulan alat bukti. Hingga sampai saat ini, alat bukti berupa keterangan saksi-saksi yang dimintai keterangan itu sudah mencapai 64, lebih kurang, ya. 64 saksi. 64 saksi dari berbagai pihak. Tidak bisa kita sebutkan satu per satu, artinya ada yang dari pihak birokrat, ada yang dari kontraktor itu sendiri, dan ada dari pihak yayasan masjid itu sendiri. Sejauh ini tersangkanya belum ada? Tersangka belum ditetapkan oleh penyidik, gitu kan. Namun perkembangan akhir ada permintaan penyidik untuk meminta kepada BPK RI untuk melakukan perhitungan kerugian negara. Sejauh ini belum keluar, ya? Belum, belum. Masih tetap berkoordinasi secara teknis. Untuk yang Alik Nurdin, apa yang pejabat ini, apakah udah ada dipanggil, Kak? Belum ada penjadwalan untuk melakukan pemanggilan. Tapi tergantung dengan penyidik, siapa saja yang akan diminta keterangan. Berarti ada dalam Jero kasus ini, tim penyidik masih belum nentuke tersangka jero kasus ini. Sedangkan untuk pejabat teras Provinsi Sumsel, jero pembangunan Masjid Raya Sriwijaya bakal dipanggil galo-galo tanpa ado pengecualian. Sri Febriandi, Pal TV. Pemirsa, kelemaan tedok di awan hari, duo unit HP lenget. Saksike berita selengkapnyo sesaat lagi, tetep di Grebek. 843, selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Dunia sudah berubah, saatnya kita mengambil peran. Mulai langkahmu, gapailah mimpimu. Blijek akan selalu mendukungmu bersama maju untuk meraihnya. Senyum dan ramah hangat kami untuk sesuatu yang pasti. Blijet, kami ada untuk Anda semua. Hubungi nomor WhatsApp 08117201231 atau klik di aplikasi blido.id. Blijet powered by blido.id. Aku pengen balik jadi model lagi. Banyak, Kak, kawan-kawan aku, biar punyo anak masih bae dio nak belenggak-lenggok. Amen kau begawe, aku begawe, siapo yang ngurus Ila? Maaf nian. Mano pacak lah. Kau pikir kau apo yang ngatur jadwal? Aku dak tau menau. Kau mesti pacak. Kalu kau dak pacak, kau kucoret dari daftar model kami. Ayo, diam, yuk, kalu aman, diam. Diam, yuk. Kiro-kiro pacak dak pake? Dio kau ni. Basing be kau ni ngomong. Kau pikir mereka tu apo? Sini dengar sama aku, tapi diajak makan dak galak. Pokoknyo aku nak pergi dari rumah ini. Aku dak sanggup hidup miskin cak ini. Aku lah males, Kak. Males. Untuk apa, Kak, men cak ini terus, Kak? Mang Cek Bicek, payo kito antisipasi samo mutuske rante penyebaran virus corona dengan caro makan makanan begizi samo seimbang. Rajin olahraga di rumah. Cuci tangan make sabun minimal 20 detik. Hindari nian yang namonyo kerumunan. Make masker. Samo yang pasti mendep di rumah bae. Pesan ini dipersembahkan oleh Saksikan Halo Palembang setiap hari pukul 8 Waktu Indonesia Barat, hanya di Pal TV, memang punyo kito. Halo teman-teman. Halo teman-teman. Aduh. Di apa? Di. Di. Kita sendiri. Nggak bisa pakai bando. Oh, dah, udah. Mau nggak ditukar sama itu? Nggak mau. Kenapa? Punya cowok. Oh, punya cowok ya. Abang kayak orang udah. Udah, udah kayak orang. Ini, Kak. Ini apa ya? 813, selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Mokasih mirsa, masih di Grebek. Gara-gara kelemakan tedok di awan ari di rumahnyo di Jalan Tembok Baru, Kelurahan Sembilan Sepuluh Ulu, laju buat duo ikok HP korban, Robi Saputra, ilang diembat maling. Dari kejadian ini, korban pun langsung lapor ke Polrestabes Palembang. Robi Saputra, 22 tahun, warga Jalan Tembok Baru, Kelurahan Sembilan Sepuluh Ulu, Kecamatan Jakabaring, datengi SPKT Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kedatangan Robi ini ngaduke kalu rumahnyo sudem dimasuki maling, sehinggo duo ikok HP-nyo ilang. Pas dimintai keterangan, korban ngungkapke, kejadian bemulo pas dirinyo lagi tedok awan. Duo HP tersebut ditarok di samping kepalonyo sambil dicas. Tibo-tibo pas sore harinyo, bini korban bangunke, nanyoi mano HP. Pas selik, HP sudem dak katek lagi. Akibat kejadian tersebut, duo ikok HP yang dipikiroke senilai 4 juta piah raib dilarike maling. Apa? Ngelapor apo? Ngelapor hilang itu. Ha, idak di rumah itu? Iya. Rumah tu dikunci apo idak? Idak. Idak dikunci dak rumah? Iya. Biasonyo siapo yang masuk ke rumah? Nah, kurang tahu itu, olehnya aku tiduk jam cak itu. Nah, kamu lagi tiduk, HP tu taruh deket ini, palak ya? Iya. Lagi dicas? Iya. Jadi total kerugian kita berapa totalnya? 4 jutaan. 4 jutaan. Berapa ikok HP yang hilang? Dua. Dua HP? Iya. Ditaruh deket palak ini kalau. Laporan sudah diterima petugas SPKT, selanjutnya ditindaklanjuti Satreskrim Polrestabes Palembang. Heru Wahyudi, Pal TV. Pemirsa, nak nuker duit di minimarket kawasan Opi Mall, motor punyo Herda Firdaus yang diparkirke di Jalan Jabo, kantor BNNP Sumsel, lenget diembat maling. Dari kejadian tersebut, korban bikin laporan polisi di Polrestabes Palembang. Apes yang dialami oleh Herda Firdaus, warga Dusun 1 Tanjung Ali, Kelurahan Tanjung Ali, Kecamatan Jejawi Oki, harus kehilangan motor kesayangannyo nomor polisi BG 2097 KAQ yang diparkir di Jalan Opi Raya Jabo, kantor BNNP Sumsel. Atas kejadian tersebut, korban datengi SPKT Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Pas dimintai keterangan, korban ngungkapke kejadian bemulo pas dirinyo nak nukar duit di salah sikok minimarket di kawasan Opi Mall. Motor ditaroknyo di Jalan Jabo, kantor BNNP Sumsel. Belum sampe 5 menit, motor yang sudem teparkir jero keadaan tekunci stang sudem ilang dilarike maling, sehinggo korban ngalami kerugian belasan juta piah, samo surat-surat berego yang ado di jero jok motor. Nuker duit, Kak, di Opi Mall. Masuk Opi Mall, terus asak keluar motor lah dak katek lagi. Parkir di mano kamu? Parkir di luar. Parkir di luar? Iyo. Ado tukang parkirnyo dak? Dak katek, olehnyo kan itu di depan, pokoknyo di luar Opi Mall ya. Berapo lamo ditinggal? Cuma sedenget, Kak. Ado 5 menit? Kayaknyo. Iyo, sekitar itulah. Dikunci apo stang? Dikunci galo, Kak. Gembok? Gembok idak. Oleh karena kan aku nak sebentar bae, jadi aku idak kunci. Itu nak kemano tujuan? Nuker duit di Indomaret, di dalam. Mak ini laporan sudem diterimo, selanjutnyo ditindaklanjuti pihak Satreskrim Polrestabes Palembang. Heru Wahyudi, Pal TV. Pemirsa, 130 personil Sabhara Polda Sumsel tes urin. Saksike informasi selengkapnyo sesaat lagi, tetep di Grebek. 813, selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Apakah kabar menjadi media penyebaran COVID-19? Apakah benar begitu? Sebenarnya Anda tidak perlu khawatir, karena yang pertama, bahan surat kabar itu berpori. Menurut penelitian ilmiah, virus corona tidak bertahan lama pada permukaan berpori seperti surat kabar. Yang kedua, menurut ahli virus, surat kabar cukup steril karena semua proses digunakan oleh mesin. Yang ketiga, penularan saat pengiriman sangat kecil karena adanya perbedaan kondisi suhu. Yang keempat, tidak ada seseorang yang terjangkit COVID-19 karena surat kabar. Jadi, Anda tidak perlu khawatir saat membaca surat kabar. Pastikan berita yang Anda baca akurat, terverifikasi, berpengetahuan luas. Baca koran di Sumatera Ekspres. Saksikan Halo Palembang setiap hari pukul 8 waktu Indonesia Barat, hanya di PAL TV, memang punyo kito. Apa dia? Jadi Spiderman hari ini. Itu. Tertekan, tapi ada juga yang levelnya tergantung. Warung Wak Ebok. Warung Wak Ebok. Siapa di mana? Setiap Rabu pukul 15 waktu Indonesia Barat hanya di PAL TV. 813, selamat malam, selamat menyaksikan Grebek. Mokasih mirsa, masih di Grebek. Ado sekitar 130 personil Dit Sabhara Polda Sumsel ngelakuke tes urin di Klinik Kesehatan Polda Sumsel. Kegiatan ini dilakuke guno nyikapi kasus penyalahgunoan narkoba oleh Kapolsek Astana Anyar, Jawa Barat, samo anak buahnyo. Sekitar 130 personil Direktorat Sabhara Polda Sumsel lakuke tes urin di Klinik Kesehatan Mapolda Sumsel. Anggota polisi samo polwan dienjuk tabung urin untuk diambek banyu kencingnyo waktu dites. 130 anggota ini nyerahke urin mereka ke Dokkes Mapolda Sumsel biar dites ngandung ado kandungan metafetamin apo idak. Kabid Humas Polda Sumsel, Kombes Pol Supriyadi nyatoke, giat tes urin sengajo dilakuke dadakan, samo pacak biar anggota dak pacak ngelak lagi. Mak ini baru dilakuke di Dit Sabhara Mapolda Sumsel. Selanjutnyo bakal dilakuke secaro dadakan lagi, biar pacak dapat hasil kalu ado anggota yang nyalahgunoke narkoba. Selain itu, tes urin dewek sesuai dengan perintah Kapolri samo nyikapi kasus penyalahgunaan narkoba oleh Kapolsek Astana Anyar, Jawa Barat, samo anak buahnyo. Nah, hari ini tadi seluruh anggota Direktorat Samapta, kurang lebih ada 130 orang. Kita lakukan pengecekan urin. Sampai saat ini hasilnya belum keluar, masih dicek oleh Berapa lama, Pak, itu bisa diketahui hasilnya? Mungkin siang sudah bisa ada. Siang bisa. Pak, ini latar belakangnya karena yang Kapolsek yang cantik yang viral itu ya, Pak, ya? Salah satunya, tapi yang sudah pasti bahwa program Bapak Kapolri bahwa beliau berharap tidak ada lagi anggota yang terlibat dalam penyalahgunaan. Untuk hasil tes urin dari ke-130 anggota Sabhara ini masih ditunggu. Kalau ado terbukti dari hasil tes urin ini ado yang gunoke narkoba, bakal ditindak tegas dengan hukum yang berlaku. Mardiansah, Pal TV. Pemirsa, cuma gara-gara pasal penesan samo kawannyo, laju buat tersangko Junaidi yang gawenyo petani ini nekat bunuh kawannyo dewek di acara hajatan. Tersangko kesel hati amen korban sudem meloroti celanonyo pas hajatan. Atas kejadian ini, tersangko diamanke di Polsek Lahat. Junaidi, warga Desa Sugiwaras, Kecamatan Gumay Talang, Lahat, harus berurusan samo polisi. Pasalnyo nekat sudem nujah kawannyo sampe mati pas di acara hajatan. Jero pemeriksaan tersangko terungkap. Awalnyo tersangko betemu samo korban di acara hajatan di desanyo. Abis itu korban samo tersangko bepenesan, hinggo buat korban pun ngeloroti celano tersangko. Kodak bae atas kejadian ini, tersangko pun kesel samo korban, hinggo nekat langsung nujah korban di acara tersebut, hinggo buat korban pun mati. Atas kejadian ini, pihak Polsek Lahat berhasil amanke tersangko Junaidi di rumah Kades Batai. Lalu tersangko Junaidi mak ini diperikso di Polsek Lahat. Untuk kasus ini dijerat dengan pasal 338 KUHP. Jadi memang si pelaku ini seperti mana kebiasaan membawa senjata tajam ini masih dilakukan. Pas di tempat kejadian, korban yang maksudnya mau bermain, apa namanya, dengan pelaku ini, tapi pelaku menjadi emosi dan seketika menggunakan sajam yang di pinggangnya melakukan penusukan terhadap korban sehingga meninggal dunia. Oleh karenanya, kami dari Polsek Kota menghimbau kepada masyarakat wilayah hukum Polsek Kota ataupun Kabupaten Lahat untuk jangan lagi membawa sajam-sajam ini karena akan berakibat merugikan diri sendiri. Firman Hidayat, Pal TV. Nah, pemirsa, berita tadi nutup Grebek edisi sari ni. Kalo ado dulur atau keluargo pemirsa yang ilang nak diberitake, langsung bae datang ke Studio 2 Pal TV sambil ngawak data lengkap besamo fotonyo. Aku Cak Ian besamo kru yang bertugas ngucapke mokasih atas perhatiannyo. Dan tetep saksike Grebek di Palembang TV, memang punyo kito. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Di, inilah rumah yai aku. Jadi kito ngawe ke tugas di sini bae, deket kampus. Daripada balik ke rumah aku jauh, Jakabaring. Gerak, pe masuk. Nah, Di, payo Di, masuk Di. Gek kenalke samo yai aku kau. Assalamualaikum. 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 Yai. Yai. Pagi ya? Yo. Lah balik kau kuliah? Yo, Yai. Masuk. Yai. Oh, Yai. Nah, Didi. Ini kucing aku, Molly Meli. Yai, kenali, Yai, kawan aku, Yai. Siapa kawan kau? Ini, nah. Kawan kau ini? Iya. Oh. Lah balik kuliah? Iyo, kami ni masih masuk lagi, tapi nak bikin tugas dulu, makonyo nak bikin tugas di sini be. Oh. Kan dekat kampus. Iya. Nah, Didi, kau duduk dulu, gek kami ke minum, eh. Ya. Duduklah situ, duduk, duduk. Awas kagek ini ngusak-ngusak barang-barang tu, eh. Ini ya. Juk minum lagi ya? Ya. Minum yang bagus, yang banyak, yang ini, yang mahal, yang mahal. Oke. Nah, inilah kami ni di rumah ni, Di, makan, tiduk, makan, tiduk, sarung bekayo. Iya, Yai. Tugas apa kau buat? Tugas ini akuntansi, Yai. Oh. Molly. Pakai headset juga. Eci, Molly. Pergilah kau dari situ, Molly. Mainlah di buri sano. Aduh. Aduh. Ya, cepatlah, jangan ganggu wong belajar tu. Dak dengar dio. Ai, dah tekak nian kamu ni, yo. Ah, dah. Molly mainlah di buri situ. Oi, kau ini dah. Iyo. Eci, Molly, alangke kesian nasib kamu. Masih kecik-kecik, lah nyium bambu gas. Alangke tahan kamu nyium bambu gas ini, kalu dak besak lagi kagek. Mainlah ke belakang sano. Aku be lagi manggung lagi dak tahan. Ketahuan. Ya, berikutnya Nyonya Cek Daus. Silakan. Au dah. Kamu situ, Mbak, aku situ. Ya, ada keluhan apa, Pak? Dok, aku, Kak, nak ngubati biniku. Biniku, Kak, pekak. Idak ubat. Dak, dak. Ya. Oh, jadi gini. Nanti Bapak tes pendengaran ke istri Bapak, itu jaraknya 6 meter, 5 meter, dan sampai paling dekat. Apa? Ke telinga istri Bapak. Au. Jadilah itu, Dok. Oh, terima kasih, Dok. Dak ada ubat. Ada lagi, Pak? Oh, jadilah itu, Dok. Terima kasih, Dok. Udah, ya. Ai, biniku, Kak. Ape pekak nian, ape idak die, Kak. Bu. Woi. Masak suwe, Bu? Kari ayam. Ji dokter tadi 6 meter. Nanti Bapak tes pendengaran ke istri Bapak, itu jaraknya 6 meter, 5 meter, sampai paling deket. Nanti. Bu, masak suwe? Satu, dua, tiga, empat. Pas 6 ya, Kak. Bu. Oi. Masak suwe, Bu? Kari ayam. Bohong, 5 meter. Masak suwe. Kari ayam. Dah kedengoan. 4 meter. Bu. Masak suwe, Bu. Kari ayam. Bu, masak suwe, Bu. Kari ayam. Dak kedengoan ni. Bu, masak suwe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lah mulai ku jawab. Masak kari ayam, masak kari ayam. Masak kari ayam. Lah pekak, bede bagek pule. Hei, cak mano, Cek? Apo, Ko? Yalah, semester akhir kito ni. Duit katek. Iyo, Ko. Yang buku itu. Boleh dak fotokopi di budak, eh? Dak tepikir lagi, Cek, di buku cak ini nah. Lapar, Cek. Iyo. Lokak makan dulu, Cek, kagek dulu, Cek, yang lain. Anu, gas naik pulo, Ko. Aku ni pakso makan nasi bungkus. Kamu belum pulo bayar kos? Iyo, samo bae. Nah, Cek. Duit, Cek. Aku dulu, Ko. Cek, dah, Cek, Cek. Aku dulu, Ko. Tapi jangan lebih banyak, Cek. Punya aku. Banyak, siapa dulu? Eh, dak, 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 Cek. Punya aku ni, Cek. Kau ni sudah kita usip, eh. Janganlah aku, pokoknya punya aku ni, Cek. Dah, dah, usip dulu bae. Adil kau ni. Daripada main ini kan kita dak tahu siapa yang duluan ni, Cak. Kau dak ngaku. Ni, ane, siapa yang menang apa yang kalah? Hah? Yang menang apa yang kalah dapat duitnya? Yang menang, ambek. Ya sudah. Nah, aku yang menang. Nah, nah, kalah aku dah. Cek, dak apo, Cek, duit aku, Cek. Ah, Cek, Cek. Nah, Cek. Ambek lah kau dah. Makan 20.000. Dak jadi makan kito. Ai, ya ini. Pelit ya ini. 20 tahun aku ngemis di sini. Dak pernah lah ya ini ngasih. Tapi, siapa tahu hari baik, bulan baik, kalau be dia ngasih. Ai, aku tunggu dia habis makan. Dek, sudah, eh? Kasih. Yai, minta, Yai. Aku ni bisu, Yai. Kenapa kau ngomong men bisu? Eh, idak, idak. Aku ni pekak, Yai. Nah, dengar kau ni. Idak pekak aku ni, Yai. Idak pekak. Aku ni buto, Yai. Nah, ai dah. Apo bae gawe kau ni, yo. Nah, katik aku duit kecik nah. Nak berapo kau? Nah, itu ado 10.000. Nah, dak ado buto kau ni, nyingok mato kau ni. Bukan, Yai, aku ni dak buto, aku ni gilo, Yai. Ah, nah, ngomong be dari awal gilo, kunjuk 10.000 nah. Lagi dong, gilo. Ai, ai, ini. Iyo. Pelit dio ni. Pekak buto, dari buto. Pelit dio ni. Baru nak ngaku gilo dulu, baru nunjuk duit. Halo teman-teman. Halo teman-teman. Aduh. Di, apa? Di, di. Cetak sendiri. Ini bisa pakai nggak? Nggak bisa pakai bandung. Oh, udah, udah. Mau nggak ditukar sama itu? Nggak mau. Kenapa? Punya cowok. Oh, punya cowok ya. Abang kayak orang aja. Udah, udah kayak orang. Eh, ini, Kak. Ini apa ya? Kicek Bicek, payo kito antisipasi samo mutuske rante penyebaran virus corona dengan caro makan makanan begizi samo seimbang. Rajin olahraga di rumah. Cuci tangan make sabun minimal 20 detik. Hindari nian yang namonyo kerumunan. Make masker. Samo yang pasti mendep di rumah bae. Pesan ini dipersembahkan oleh Mereka yang percaya kepada Allah, percaya kepada Rasulnya. Karena dia mendapatkan jawaban salam dari kawan yang diucap salam tadi, maka i'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Artinya kita punya kemampuan. Saksikan Cawisan, ceramah dan tausiah agama Islam, setiap Jumat jam 3 sore, hanya di Pal TV, memang punyo kito. Apa dia dah? Jadi Spiderman hari ini. Itu. Tertekan, tapi ada juga yang levelnya tergantung. Warung Wak Ebok. Warung Wak Ebok. Setiap Rabu pukul 15 waktu Indonesia Barat hanya di Pal TV. Pak, kami numpang lapak, Pak, eh. Dak boleh, dak boleh, sana, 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 dak boleh. Dak boleh di sini, bukan tempat tu. Eh? Di sini bukan tempat judi. Alah, nyari lokak ni. Tempat yang rami, tempat yang lemak lah untuk kita dapat duit. Di sana kena marah gitu. Cuba kita ke sana, eh. Yuk. Siapa tahu ada lokak. Banyak budak-budak kecil, eh. Iya, payu. Ajak kita olok, eh. Payu. Payu kita ke sana. Payu. Hai. Caknyo lemak tempat ini. Ya sudah, kita tanya be sama bibik tu. Boleh apa idak? Kita masuk be. Yuk, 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 yuk. Bik, kami numpang lapak sini, Bik, eh. Oi, gawe kamu ni masih cak lamo tu lah, eh. Gawe dak bener nian. Oi, dah. Ya sudah, lajulah. Tapi gak borong jualan aku, eh. Tenang bae, kalu kami menang banyak, kami beli galo. Teko piringnyo kami beli, tenang deh, Bik. Ya, Bik, eh, boleh, Bik, eh. Lajulah. Lajulah, lajulah, buka, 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 lajulah, lajulah, lajulah. Ah, sini, masuk, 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 masuk. Nah, lah sini kamu, eh. Kari pencarian, wo. Ai, payu. Duduk dulu kita. Ah, pasanglah, ai. Pasang, pasang. Pasang. Mana? Satu. Sudah, eh? Empat. Sudah, eh? Sudah. Buka, eh? Bisa lebih. Tujuh. Ai. Keno jo. Keno timbang, yo. Cak nak modal manjang ke duit itu. Ada duit semak ini lah. Ai, kalu be pacak panjang, nak masang ah. Amin, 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 nak masang. Geger situ nah, nak masang. Bisa nak bala, oh, iyo. Untuk ipal aku agak batu sikit. Limo. Limo, kosong. Idak keno. Embek. Buka. Hop. Dah. Ai dah. Mano ini? Ai dah, caknyo duit kecik ni lah nak tunjuk ke cubo. Oh. Ini lah, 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 lah. Aku sini. Ayo, ayo. Ngapo kak nengok? Masang apo? Masang, masang, payu sini. Masang apo, Kak? Main apo ini? Pasang lah. Masang duit, keno duit. Itu timbangan ya? Timbangan duit tu lah, eh. Ya. Pasang lah. Nomor apo? Lima lah. Buka. Tujuh. Aduh. Katik keno. Masuk kantong. Belum ngeruntuh. Nah, kemasang terakhir ini nah. Nah, kau nah. Buka. Buka. Enam. Nah. Tujuh kau, sisip sangko. Belum beruntung berarti kau. Nah, habis duit ini. Mano kau? Lah, kalau ado barang, barang jugo biso. Pacak barang? Pacak. Pacak nian? Pacak. Rokok timbang gogek. Nah, sudah kalau mak itu. Aku masang lagi barang dulu, eh. Iya. Jadi kamu inilah yang merusak warga di sini. Ini tadi kami juga merusak warga ini. Banyak ini laporan. Kami, Pak. Bukan aku, Kak, kawan aku, banyak laporan warga di sini. Kami memang sudah lamo nian ngintai kamu ni. Ini bakalan masuk grebek kan? Nah, masuk grebek juga. Nah, kamu ni. Kamu ni merugi ke masyarakat nian. Ini sampah masyarakat ini. Weh, melok kantor dulu. Melok kantor, melok, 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 melok. Kagek, Pak, sendal aku tinggalan, Pak. Nah. Nah, Cik Awim, jadi malam ikak tubuh nak ke Indralayu, tubuh nak nonton konser Rhoma Irama. Tau e malam ikak, Cik Awim, pokoknyo Indralayu tu pasti gempar. Nah. Oh, iya, oh, itu kan idola tubuh, dak? Nah, itu dusun tubuh. Nah. Wong tubuh pula. Wong tubuh pula, Rhoma Irama. Nah, Wim, cuma masalahnyo tubuh kak katik linjangan. Dak ade tubuh nonton konser Rhoma Irama dak mawak linjangan. Lah, dusun kak peno. Tegal lagi ade merit yang liwat. Tinggal milih bae tubuh. Ade yang gemuk, ade yang kurus. Ah, pokoknyo ade gale nak yang mane. Au. Wah, cinta, eh. Wow, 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 wow. Nah, ado lagi saya di sikok lagi, nah. Coba tepuk dulu. Wiwit. Oh, dia boleh. Bekaca, kacamata ni. Oh, rambut bondingan. Wow. Bagus rambut. Kacamata cak Jupe dah. Kacamata Saruni. Ya, arah. Bu uang. Eh, kau bae ni yang kau. Dak galak aku jaknya itu. Dah. Dia ada Cak Daus. Nah, oi, Cak Daus. Us, sikak dulu. Ayo, Us, benar-benar naik tu, Us. Cak Daus. Wah, kami nonton konser Rhoma Irama, Cak Daus, di Indralayo. Rhoma Irama. Pokoknya rame ni, Us. Jam 9 ikak nah konser dia tu. Aja aku jam 9 malam ini, Rhoma Irama. Au, jam 9 di Indralayo. Ape? Dio tu wong asli Tobo, Cak Daus. Aja, ya, dari mane dengan ngomong ke Rhoma Irama? Wong Pegagan, wong dengan mane, dak katek dak. Oh, dak caye kau, Kak Daus. Dio tu wong Talang Auri, Kak, wong Tobo. Katek dak. Mane buktinyo kalu dio wong Wah, dio lagu, eh. Bikak nak lagu, eh. Au. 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 Nah, apo judul lagu itu? Judul lagu, eh? Au, au. Kau dak cari, ya? Eh, dengan nak ngambek ke Rhoma Irama, wong dengan. Ngape? Kamu dari mane artis kamu? Iwan Fals. Iwan Fals? Aja. Bukan, dari mane Iwan Fals? Iwan Fals Selapan asli. Ai, dak kade, mane ade Iwan Fals Jakarta pule, dak. Dengan dak percaya kalu Iwan Fals Selapan. Dengan nengah kapan dia penyanyi? Bukan lagu, lagu suwe. Oh, oh, ja, oh, ja, oh. Ja, oh, ya, bongkar. Oh, oh, ya, oh, ya, oh, ya, bongkar. Oh, oh, ya, oh, ya, oh, ya, bongkar. Oh, oh, ya, oh, ya, oh, ya, bongkar. Ja, oh, ja, oh itu. Bukan dengan bae, Rhoma Irama bongkar. Ya. Kita berangkat, kita. Baik, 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 baik. Ini Rhoma Irama. Baik, baik, baik. Tuh, gitar. Eh, jangan dak nyanyi malam. Jangan dak nyanyi. Jangan dak bejoget dengan Rhoma Irama tuh malam. Halo, cinta. Hai, Beb. Lapar banget nih. Iya, iya, iya. Nah, lah pacak. Oke. Oh, jangan lupa ya. Bener, bener. Lain donat bungkus, Beb. Sayang. Oi, sayang, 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 malu nah dengan pembantu kito Cek Mila itu. Oh, ya Allah. Ya Allah. Sayang, hari ini kita hari apa? Hari Selasa ya? Ya, caknyo hari ini hari spesial. Kalau dak salah hari ini Yaya ulang tahun. If you feel like a room without a roof, clap along if you. Aku ada sesuatu, tapi harus minjem dulu. Oke. Boleh buka. Nah. Happiness is to you. Clap along if you. Semua tahu nian jari aku. Nah, bagus dak? Bagus sih. Oh iya, makasih banyak. Oh, betul. Oh, sayang. Oh, sayang. Ngapo? Hari ni hari apo? Aku ni belum nyusu, ingat hari ni Jumat. Kagek dengar lagi nak sembahyang. Jam berapo hari ni? Ah, belum, baru jam 10. Yang hari Mesing, ah, iyo. Hari spesial itu. Laki cak ini ni dah. Ah, banyak ketok, eh. Selamat menikmati. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room. Oi, Papi, nak makan. Sabar, oh, dah, Yang, dah. Iyo. Ah, buka, Yang, tolong. Apo? Buka ke tudung saji ni, kita nak makan. Ih, nak buka ke? Apo kau nak ada tangan? Buka dah kau. Kalu kesurupan kau ni makan. Oi, makanlah, Yang. Lah ini kagek pekang. Yang, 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 yang. Sama sudah makan ini, makan apa lagi? Jalan-jalan dulu be kayaknyo, Yang, ya. Oh, nah. Boleh, Yang. Kagek, tapi agak santai-santai dulu caknyo kito di sini, Yang, ya. Dak, ini agak dak lemak. Aku permisi sebentar, Yang, ya. Oh, iya, iya. Boleh tunggu sini? Iya, apa-apa. Ke toilet belakang. Iya, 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 iya. Kentut kau. Laju, ya. Ya Allah. Woi, kau ni dak katek akal nian, makan kentut. Makan lah, dak apo enak. Makan kentut depan laki, eh, dah kau ini. Nah, mano, Yang? Ah, handphone. Di kau bajak. Lah. Bagi pemirsa yang ingin menyaksikan tayangan program acara PAL TV, kini dapat melihat di channel YouTube dengan searching PAL TV Memang Punyo Kito. Jangan lupa add dan follow sosial media PAL TV. Dari Palembang, Ferliansa Basoni Yahya melaporkan. Kita kembali studio. Ferlia. Halo Ferli, apa kabar? Alhamdulillah baik. Mawar gimana? Saya juga baik. Wah, luar biasa, sekarang udah jadi presenter Pal TV ya? Iya, sekarang di Pal TV. Sayang banget aku nggak bisa nonton kamu, soalnya aku udah pindah keluar kota. Walaupun di luar kota, masih tetap bisa nonton Pal TV. Oh iya? Gimana caranya? Gini caranya. Pertama, kita install aplikasi GPM Stream melalui Google Play Store. Lalu buka Play Store, cari GPM Stream. Setelah itu, install GPM Stream dan buka aplikasi GPM Stream yang sudah terinstall. Selain itu juga, dapat lihat siaran televisi Jawa Pos Group yang lainnya. Mudah kan? Ayo download aplikasinya sekarang juga. Baru be nak lemak. Cerito idup ini. Kak, ongkos, Kak, 2.500, 2.500. Kak, dak kado bayar 2.500 be lagi nak nangis, cak nyesel nian rai kakak ni. Aman ngajak kenalan. Jingok nian buntunyo kakak ini. Datang lagi kau? Iya. Belum laki? Iya, ya, belum. Oh, iya, iya. Amalan-amalan lah sudah galo? Lah sudah galo, Yai Dukun, tujuh warno, bukan lagi tujuh warno kembang ini, lah sembilan warno. Iya, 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 iya. Masih jugo aku ni, nah, dewekan mak ini, iya, tahun 2015. Belum laki kau? Belum lagi, mak, Yai Dukun, dah tolong nian aku. Jingok, ku jingok dulu, ya. Coba, jingok ke aku ni, nah, rai aku ni, apo mak mano? Iya, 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 iya. Sebenarnya banyak yang ngantri kau ni. Ayo, bener ya, Dukun. Ah, coba jingok lagi. Ah, ado, ado, ado. Ado, eh? Ya, aku ni lah wong ni. Ya, Dukun ni lah. Iya. Ya. Balik bandar, balik dah. Rupanya, Yai, berapa kali ni, Yai, nak sini lah. Ya, sengaja ni. Aku jauh-jauh ke tu, supaya pacak jadi dengan aku. Iya. Daripada kau nyari jauh-jauh. Iya, iya, bener. Ah, mano? Aku. Pikirlah dulu kau tu. Ini duduk ke bawah bantal tadi, duduk. Bawah bantal? Iya. Bantal aku. Iya, tapi bantal wong, iya, lolo pulo ini. Kalau bantal lanang itu. Iya, iya, nah. Ini duduk ke di hatimu. Iya. Ya. Benar. Sudah tu lah. Iya, iya. Ah, ya. Ya, iya, iya. Mi. Oi, deh. Dah. Apo dio lagi? Mami lihat HP aku dak tadi, kemano? Lah, kemano kau yang mawaknyo? Dak katek, Mi. Tadi kan masih kupegang HP. Lah, dicari galo apo? Sudah. Waktu itu ado siapo? Kawan kau yang hilang HP itu yang kato jadi dukun ini, ingat dak kau? Oh, iyo, iyo, iyo. Nah, telepon be dio, kito dukun ke be. Ah, memang masih percaya dengan dukun, zaman mak ini mah ke toko bae beli HP baru. Bukan soal beli HP baru, ku beli ke tigo empat ikok pacak. Kenangan itu, foto-foto aku banyak di situ. Ye, foto mana itu? Ye? Kapan ya tempat dukun itu? Ya sudah, sekarang be lah kagek lah, nambah lamo nambah hilang HP tu. Cepet lah, Mi, ya. Telepon, nah, pakai telepon itu, be. Apa? Jadi jangan. Ya, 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 sudah. Nah, kapan kamu datang? Lah, dari tadi cogok sini. Oh, dak tejingok. Oh, iya, iya. Siapa namanya? Cek Eka. Cek Eka. Iya. Oh, kalau yang ini? Oh, secantik namanya. Mawar berduri. Apa maksud dan tujuan kamu datang ke sini? HP aku ni kemarin tu hilang. Kapan? Kemarin sore, minta tolong carikan. Ya ile, ya ulu, siapo salah mati dulu? Ya ile, ya ulu, siapo jahat mati dulu? Ya ile, ya ulu, siapo buntu mati dulu? Ani? Ada kapan aku mati dulu? Warna apa ini pun? Putih. Putih. Lah jauh ini pun. Dan pagi tadi masih di sini. Siang tadi ada di Sungai Rebo. Ini raso ku caknyo handphone lah di Mariana sano. Beli baru bae sudah ya. Bukan soal handphone itu, sejarah handphone itu. Tunggu eh, ado di sini. Aku maco mantra dulu. Oh, ada mantranya laju ke sini. Mano kacamato aku eh? Aku dak awas lagi, aku dak asat. Ah, dah tuo ni, mato ni dak awas. Dah aku nyari kacamato dulu eh. Kamu tunggulah sini eh. Iya, iya, iya. Amen handphone aku bebunyi, angkat ke bae. Iya, iya. Eh, aku nyari kacamato dulu. Ini dapat yang mana aku. Ini kacamato aku. Ai, mano kacamato tu? Nah, ini di sini dak katek. Di sini dak katek. Sudah lamo pulo mano. Ah, dak ketemu nian kacamato itu. Nah, lah tidur. Eh, bangun, bangun. Oi, bangun. Aduh. Nah, jadi mano, Yai? Ketemu kacamato? Dak ketemu. Hah? Dak ketemu. Biasa man lah sejam kami ketemu, Yai. Jadi dak ketemu? Ya, dak ketemu. Sudahlah, Mawar, dukun ini nyari kacamato lagi dak ketemu, apalagi nak nyari handphone kau. Balik, kita balik. Nah. Dukun apo? Oh, musim batu cincin ni. Iyo. Kito beli ke batu cincin setongan mejo rumah. Mai, daripada cak ini. Iyo. Kalau siapo tu, nah, pelanggan. Cek. Ini be. Ojek, ojek, ojek. Cek, ojek diskon 50.000, Cek. Nak ngojek sebenarnyo, cuman aku ni lagi ado gawe. Biasolah. Wong rumah tak beli ke TV 60 in. Wah, biso, biso. Iyo, iyo, kagek, kagek. Kagek, kagek. Aku nyelupo, ado cak ado yang tinggal, cak itu nah. Jemput lagi. Ai, kagek tu. Kagek, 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 kagek. Iyo, iyo. Ayolah. Kagek lah, ado yang tinggal, aku lupoan aku ni. Meleset, meleset. Teh ayam, batu cincin. Gelanggan kau. Teh ayam, batu cincin. Tapi caknyo itu tu batu cincin, itu badar emas itu, asli mahal itu. Eh, ado yang ketinggalan? Ado yang ketinggalan. Aku ni nak nyair ke cek wong rumah. Iyo. Nah, jadi ketinggalan. Naiklah sini. Yo, kagek tu, yo. Yo, yo, tunggu. Tunggu, yo. Iyo, iyo. Nah, datang lagi, yo. Es tebu, yo, es tebu, yo. Yo, apo yang awak es tebu ni? Eh, Cek, naik ojek, Cek. Sini lah, Cek. Oke, iyo, sabar, sabar, sabar. Ado yang ngebut, ado yang lambat. Teh ayam, batu cincin. Teh ayam, batu cincin. Ai, bebek belah, berejo, batu cincin, badar emas. Aduh. Lupo lagi aku, ya aduh. Duit cash tinggal, anak aku yang bujang itu minta beli ke iPhone. Ya, ya, tunggu ya. Agek, sini ya. Ya, ya, ya. Pulang balik, pulang balik. Batu cincin, tai ayam. Tapi caknyo batu cincin ini. Cukup. Bek, bek lah dah. Jam 4. Jam 4 atas tu. Jam 4 atas. Iya, iya, iya. Ape jiku? Teh ayam. Cak bau tai ayam. Iya, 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 iya. Cek, cek, cek. Biarlah, biarlah, ada yang kawan nyemput, biarlah. Hah? Biarlah, biarlah. Dio lewat sekali ni mambu ni, aneh. Pernahkah kamu mendengar jika surat kabar menjadi media penyebaran COVID-19? Apakah benar begitu? Sebenarnya Anda tidak perlu khawatir, karena yang pertama, bahan surat kabar itu berpori. Menurut penelitian ilmiah, virus corona tidak bertahan lama pada permukaan berpori seperti surat kabar. Yang kedua, menurut ahli virus, surat kabar cukup steril karena semua proses dilakukan oleh mesin. Yang ketiga, penularan saat pengiriman sangat kecil karena adanya perbedaan kondisi suhu. Yang keempat, tidak ada seseorang yang terjangkit COVID-19 karena surat kabar. Jadi, Anda tidak perlu khawatir saat membaca surat kabar. Pastikan berita yang Anda baca akurat, terverifikasi, berpengetahuan luas. Baca koran di Sumatera Express. saksikan Halo Palembang setiap hari pukul 8 Waktu Indonesia Barat, hanya di PAL TV, memang punyo kito. Halo teman-teman. Halo teman-teman. Aduh. Di apa? Di. Di. Cetak sendiri. Ini bisa pakai nggak? Nggak bisa pakai bando. Oh, udah, udah. Mau nggak ditukar sama itu? Nggak mau. Kenapa? Punya cowok. Oh, punya cowok ya. Aku kayak orang tidak. Udah, udah kayak Ultraman. Ini, Mak. Ini apa ya? Menemani Anda di sore hari. Beragam sajian informasi dan liputan yang menarik. Dari berbagai daerah di Sumatera Selatan, khususnya Kota Palembang. Yang tentunya perlu Anda ketahui, dan semua itu akan kami rangkum dalam 60 menit. Mencerahkan wawasan Anda di sore hari. Menghadirkan informasi yang aktual, kredibel, dan inspiratif. Menyajikan berita-berita terbaik pilihan tim redaksi kami. Saatnya untuk membuka mata dan update informasi Anda di sini. Saksikan liputan Metropolis. Setiap hari pukul 17 Waktu Indonesia Barat. Hanya di PAL TV. Memang punya kita. Pempek, pempek, gorengan, pisang, risol. Kak, gorengan, Kak? Gorengan, Kak? Pisang, risol, pempek, bakwan ado galo nah. Makan nasi. Bola dulu nah. Ah, hah? Kenyang. Tidak. Dak, habis makan tadi. Tidak jadi. Iyo, Yai, kami habis makan nasi lah, kenyang pokoknyo nah. Dak, dak. Lain kali beli ye. Ye, jual gorengan ye. Dia galak dia. Jual, Pak. Gorengan, gorengan. Ai, alang sepinyo wong, oi. Banyak ini. Gorengan, yuk, gorengan. Payu, berejo, makan gorengan. Ai, dah. Jalan lah 10 kilo, oi, kaki lah sakit galo ini. Gorengan masih belum sikok yang belum laku ni, nah. Ai, dah. Mano ini? Ai dah, alang saro nyari duit tu, mak mano lah ini. Nyual gorengan dak laku-laku. Mak mano lah ini caro nyual ke gorengan ini. Kalu be kagek ado nah yang nak morong gorengan galo-galo ini. Iyo. Mak mano nak nyari lokak lemak ini, perut lapar ini. Nyari lokak makan gratisan di mano? Pi pulo ini. Kawan belari galo, men kito lagi buntu mak ini. Heh. Minggu depan jadi deal, minggu depan sudah. Cek Maria. Oh, Cek. Oh, sini dulu. Dari mano? Manggil saya? Iyo ya, Madik manggil wong lain. Ini perasaan kenal deh. Kawan, ya, kawan di kawan SD, ya? Ya, Madik lupo dulu Cek Maria galak ngajak minggat. Ya, ingat, ingat, ingat. Apo dio gawe kau? Nyual gorengan, Cek, lah saro nyari duit. Ini gorengan? Iyo, nah, aku. Idak laku-laku? Dak laku-laku, Cek, pening aku. Dak lemak kalu dak. Oi, Cek, basing be ngomong, ini buatan mak aku galo ini. Cicip lah dulu, men dak percayo. Nyicip? Cicip lah, men dak percayo, nah, ini, nah. Nah. Bukan, Mak. Dak galak ini, Cek. Bukan, Yai. Aku ni kalu jajan-jajan di pinggir jalan ni kurang sreg. Ini, Cek, aku biaso di kafe, Yai. Ini rasonyo, Cek, boleh kaki limo, Cek, tapi rasonyo raso kafe. Jangan basing-basing ngomong. Madakin. Cubolah dulu kalu dak percayo. Ai, dak kena ada. Nah, duduklah dulu, nah, cicip, nah. Cicip, eh? Iyo, ciciplah dulu. Malah cicip kan tau jadi. Nah, dak risol apo bakwan ini, nah. Dak cukup. Ya, yang penting cicip aja dulu. Mano, Cek? Hah? Lagi? Iyo, cicip lah galo. Nah, ado ini, apo namonyo, bakwan, tahu, no, tempe. Oi, lemak nian gorengan ni. Buatan mak aku, Cek, ini ni. Tengoklah sampe. Berapo ikok nyicip? Pokoknyo lemak. Lemak, eh? Kau jualan terus, ini lemak. Kau jual be terus, pasti laku itu kan. Tenang bae. Aku banyak gawe, kau jualan dah. Oi, Cek, nak ke mano? Ini bayar dulu lah makan banyak. Lah, uji kau cicip, ngapo bayar? Oi, Cek, aku ni bejualan, bangkrut, bandar menyicip bae. Nah, untung kito gancang ke dokter, ye. Men kito ni dak gancang ke dokter, tambah parah penyakit kito laki ini. Nah, habis dak duit 3 juta ke dokter tadi? Ya, dak pulo sampe. Berapo dokter tadi njuk duit? Ah, ke dokter tadi habis mengaji 3 juta sekuat. Perawat tadi njuk? Seperempat juta. Hah. Alah, kecak banyak duit. Apo? 8 pulo duit jadi masalah. Nah. Ye, kito ni uji dokter tadi inget, samo-samo pelupo. Samo-samo pelupo, mangkonyo dari itu kalu ado kendak samo-samo dicatet. Men aku bekendak, ibu nyatat. Apo dio kendak? Daripado kagek aku salah, kito ribut lagi. Iyo. Men ibu bekendak, aku nyatat. Iyolah. Misalnyo aku, "Mama, tolong buat ke kopi sianida," catat. Galak nian apo aku dulu muat ke nian, galak nian. Ah, dak usah catat, itu kuambur ke nian. Jangan sianida, sianita bae. Sianita. Mama. Tina. Ye? Ya, ya, ya. Kacamato aku mano? Pucuk palak tu lah, nah, maju ke tangan. Nah. Oh, ya. Oh. Oh, nah, baru dia ngomong tu. Ya Allah, alangke gantengnyo. Ya Allah, Tuhanku. Cak artis. Artis apo? Artis Palembang. Siapo? Sailin. Pokoknyo, men pake kacamato ni dipake, nah. Maaf nian aku. Amen ibuknyo nului aku, masih boleh duo gadis lagi. Eh, laju lah, masa nulu-nulu belakangan bae. Lapar, belakang. Makan, oh, iyo. Hah? Belakang bae. Belakang. Awas kacamato, lupo lagi, iyo, iyo, iyo. Gancang, oi, iyo. Yo, yo, mulai ribut. Ah, makan, makan, makan. Oh, ngapo dak tesaji di meja ini? Bagus pulo kau sejati ni. Nah. Ah, aku lagi lesu, mbek ke, ah, makanan. Takut ane yo. Ah, tadi kan bayar dokter duit aku sudah. Ya, tiap bulan aku ngenjuk. Iya, tapi itu duit aku jadinyo, ye. Mbek ke. Enyek-enyek cak jangek. Ah, dia sianida. Mbek ke aku roti gabing samo cucu. Roti gabing dengan cucu? Iyo, kek roti gabing tu segolannyo cucu. Biaso jugo ngelogok roti kuing, nak roti gabing. Ah, roti kuing keras, patah gigi. Apo? Catat tapi dak usah. Catat, kagek lupo. Mek penang kertas dulu. Roti gabing. Roti gabing, susu. Samo sendok, aku nak itu, bawa sendok minum. Roti gabing, susu. Catat bae. Ai, roti gabeng, susu sendok. Awas, lupo, aku dak galak men salah-salah. Catat, uji pesen dokter tadi catat. Oi, aku ni bukan pulok lolo gino, masih ingat. Roti gabeng, susu dengan sendok. Ayo, awas ya salah. Roti gabeng, susu sendok, roti gabeng, susu sendok. Lemak punyo laki penurut. La, le, la, le, la, le, la. Ah, dio pikir aku ni cak lolo nian itu, wayah itu beda ingat-ingat aku ni. Dio kendaknyo tadi. Oh, ini. Nah. Uhuh. Iboknyo. Yuhu, iboknyo. Ini pempek. Ini penyujuknya. Oh my God, aku tadi kan pesen apo? Lah aku omongi catat, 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 awak pelupo. Hah? Ada masalah? Aku tadi mesen apo? Ya, awaknyo tadi mesen pempek. Wadah cuko dengan garpu. Itulah. Oi, pesenan aku tadi tu kan pempek samo cukonyo, ontok cecelannyo. Mano cecelannyo? Roti gabeng. Roti gabeng. Susu. Susu samo sendok. Aku nak itu, dua sendok. Ngapo, ngapo? Oi, cerito, oi. Panas. Jadi, eh. Kasih. Jangan, koran kemarin ni. Lain. Ni angin ni lain, tak dengan koran baru. Kau tu ngapo? Hah? Nak melahirke? Oh, serius? Oi, ngapo? Lapar? Lapar? Eh, lapar kau. Tenang bae dengan kawan-kawan. Apo? Pempek, eh? Pempek. Tunggulah, pempek, pempek. Nah. Pempek. Ada tigo ikok. Kau sikok, aku duo. Dak, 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 dak. Dak galak, dak galak. Aku sikok bae, kau duo. Jangan dak kau makan, ta? Jauh aku belinyo ini, ye. Anu, sudah. Berapo ikok kau makan? Oh, tu kau ini. Tadi lah minta pempek. Ui, tak men tau. Njuk pempek mentah tu lah, kau ni kapan-kapan masih sagu tu lah. Jadi nak apo tah kau ni? Kawan kau ni kurang peduli apo lagi? Apo? Minum, minum. Minum, eh? Nah, minum pulo aku bawa. Ah, minum. Taruh lah, sini be. Eh? Jangan dak kau minum. Eh? Dak, tinggal lu, eh. Cak mano? Dah berapo botol kau minum? Ai, utuh jugo. Ui, tau bener bae kau ni. Kau ni cucuk garpu pempek tadi kagek. Ui, kau tadi minta minum lah, kuantar ke dak galak pulo. Nak apo kau ni, nah? Aku jungkel ke kagek. Cak dingin nian itu. Apo lagi, ha? Bubur ayam? Bubur ayam, eh? Awas kau dak makan sekali ni, eh? Siram ke kau, kau dak ado makan, yo. Eh? Mula. Ha. Bubur ayam. Ni, eh. Jangan dak kau makan dah. Kenyang sudah. Ya Allah, tak utuh. Woi, kau ini. Dak kau makan, tak? Ngomong bae kau ni. Oi, kau ni bawa ke pempek, nak dak? Bubur ayam kau kapar ke? Kok ke minum jugo dak galak. Woi, kau ni sakit apo? Alang betingkahnyo. Jadi kau ni nak apo? Mentahnyo bae. Mentahnyo bae? Kau ini, kiro sakit apo? Ini nah namo penyakit kau. Buntu. Matilah kau kan. Mang Cek Bicek, payo kito antisipasi samo mutuske rante penyebaran virus corona dengan caro makan makanan begizi samo seimbang. Rajin olahraga di rumah. Cuci tangan make sabun minimal 20 detik. Hindari nian yang namonyo kerumunan. Make masker. Samo yang pasti mendep di rumah bae. Pesan ini dipersembahkan oleh Saksikan Cawisan, ceramah dan tausiah agama Islam, setiap Jumat jam 3 sore, hanya di Pal TV, memang punyo kito. Balik lagi di Cek. Viral Cek. Dengan diresmikannyo Musi Enam. Nah, ini dio videonyo. Kemarin. Kemarin. Aku. Aku. Minum. Minum. Pake. Pare. Pake. Pate. Mantan Dwi adalah. Sakti. Caro jalanke hidup di lingkungan keluargo yang toksik. Toksik. Toksik kau ni. Aku pengen balik jadi model lagi. Banyak, Kak, kawan-kawan aku, biar punyo anak masih bae dio nak belenggak-lenggok. Amen kau begawe, aku begawe, siapo yang ngurus Ila? Maaf nian. Mano pacak lah. Kau pikir kau apo yang ngatur jadwal? Aku dak tau menau. Kau mesti pacak. Kalu kau dak pacak, kau kucoret dari daftar model kami. Ayo diem, yuk, kalu nak aman, diem. Diem, yuk. Kiro-kiro pacak dak pake? Dio kau ni. Basing be kau ni ngomong. Kau pikir mereka tu apo? Tinggal samo aku, tapi diajak makan dak galak. Pokoknyo aku nak pergi dari rumah ini. Aku dak sanggup hidup miskin cak ini. Aku lah males, Kak. Males. Untuk akal, Kak, men cak ini terus, Kak. Alangke lemak makan, oi. Tapi lebih lemaknyo ini ni, makan dengan wong rumah tu lah. Nah, dah lah, bungkus bae ni. Cek, oi, Cek. Oi, Cek. Oi. Ya, ya, ya. Masuk. Yo, yo. Ada yang kurang? Ai, habis kalu? Habis, oi, Cek. Lemak dak masakan kami? Lemak nian, Cek. Lemak nian. Mampir terus di sini, ya. Iyo. Ada yang kurang apa lagi? Ada, Cek. Nah, tapi itulah, Cek. Ya? Ini nih untuk wong rumah. Bungkus? Iyo. Oh, bungkus boleh. Bungkus nasi apa? Nasi ayam bae sikok. Nasi ayam sikok. Iyo. Baik, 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 baik. Nasi ayam, siap, siap. Nasi ayam, ya. Tapi pisah, Cek, nasi dengan ayam tu. Dipisah nasi dengan ayam? Iyo. Iyo. Ngapa nak pisah? Yo kagek abis nasi dilantak ayam. Pemirsa, jangan kemano-mano, jangan benggot ukin. Grebek balik lagi sesudah nak liwat sikok ini. Oi, dari tadi dicari ke. Nonton apo, Yai? Ini. Yai tadi tu nonton berita. Ngapo tapi gelisah mak ini, Yai, ni? Nah, ngapo basah ini, Yai? Ai, kencing Yai ini yo. Yai tekemeh. Ih, Yai ni kemeh, jorok nian. Ngapo pacak cak ini, Yai? Yai tadi nonton berita. Lah, ai, apo hubungannyo, Yai? Berita samo Yai kemeh? Ya, uji wong berita tadi jangan kemana-mana, jangan beranjak. Pemirsa, jangan kemano-mano, jangan benggot ukin. Yai nak kemeh, laju tekemeh. Ai, Yai nak kemeh, Yai ni laju jorok tekemeh. Nian. Ai, dah. Sembarangan, sembarangan, jeruk, jeruk rasa apel. Jeruk, jeruk, Bang, Kak. Jeruk, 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 kebun jeruk, kebun jeruk. Jeruk apo ni, Kak? Ini namonyo jeruk Medan. Lah dikatoke dak nurut aturan galo. Kau melok sano. Sano galo kamu. Kau melok jugo. Ini jugo dak tau diaturkan ini. Kau jugo melok ke sano. Sano melok. Bawa itu dagangan kau tu. Lah dinjuk teguran sudah. Lah dinjuk surat peringatan sudah. Dak katek yang ngelarang kamu dagang. Tapi harus sesuai aturan. Ngerti dak kamu tu? Iya, Pak. Hah? Ngerti galo? Iya, Pak. Ngapo masih bedagang di sini? Dak boleh lewat sempadan jalan 4 meter batasnyo. Kalian tau galo. Sebagai hukumannyo, kamu galo-galo, kamu makan dagangan kamu tu teko kulit-kulitnyo. Kanggeran kau, laju makan sano. Kamu ni kalu dak dinjuk hukuman, dak kapok-kapok. Makan! Makan! Nah. Tegok! Nah, kau, giliran kau sekarang. Kau makan kates kau teko kulit-kulitnyo. Sekarang. Nah, rasoke, eh. Nah, kau jugo. Ngapo kau nangis tu? Ampun, Bang. Nah, ngapo kau ampun-ampun tu? Kau jualan apo kau? Hah? Duren. Hah? Iyo, Pak. Duren? Iyo. Ah, ampun, Pak. Pak, ampun, Pak. Jaya Raya Solution. Kato wong Jaya Raya Solution ni tempat belanja elektronik. Aku jauh-jauh dari kampung aku nak nyari salon di sini. Ado dak kiro-kiro salon bagus, eh? Woi, bagus ni salon ini, no. Panjang, no, besaknyo, no. No. Ai, cuma regonyo berapo ini? Aku nak nanyo dulu dengan wong jualnyo ni. AC yang mano, Pak? Ado, Pak. Se-PK, 2 PK, setengah PK, seperempat PK, mana ado? Setengah PK yang ado, Pak. Jadi, berapo ikok? Untuk kantor? Oh, jadi limo, Pak, eh? Iyo. Siap, siap, Pak Sanusi, eh? Iyo, siap, siap, Pak. Iyo. Iyo, oke, Pak, iyo. Pak, sudah dulu, Pak, eh? Ado pelanggan lagi nih, cak, Pak. Celingak-celinguk ni. Pasti nyari barang ni, Pak. Oke, makasih, Pak, yo. Yo. Uish, bagus-bagus barang ini. Ui. Oh, barang ini. Oh, ini nambah bagus caknyo. Ai, cuman regonyo berapo, eh? Barang bagus mak ini. Selamat siang, Bapak. Ado yang pacak aku bantu, Pak? Oh, ini, Cek. Nak nanyo-nanyo setuo ini, Cek. Oh. Kiro-kiro. Nah, kalu yang di luar ini berapo, Cek? Nah, yang luar ini. Kalau yang ini, Pak, eh? Yang ini, Pak, seset ini 5 juta, Pak. 5 juta? 5 juta. Alah, kemahalnyo, Cek, 5 juta salon. Yo, ado rupo, ado rego, Pak. Nah, kalu yang duo ikok ni, Cek? Nah, yang ini agak turun dikit, 3 juta, Pak. Oh, agak turun tapi, Cek. Iya. Nah, yang terakhir, Cek, ini, Cek, berapo, Cek? Yang itu karena dia ikan, habisnyo, Pak, 17,5 lah, Pak. 1.750.000, Pak. Nah, cak turun lagi tapi, Pak. 1.750.000? Iya. Oi, mahal, Cek. Juta-juta, Cek. Iya, Cek. Dari mano, Pak? Biaso, Cek, dari kampung. Pengen yang barang baru mak ini. Pak, dia ni ado rupo, ado rego. Kalu mecak ini, yang 5 juta ini, suaronyo, Pak, sampe ke Indralayo. Indralayo sano, Cek? Oh. Sampe repot tadi, Cek, sano ini. Kalu yang ini, suaronyo sampe Kertapati, Pak. Oh, dak sampe Indralayo. Sampe. Kertapati. Nah, yang lebih murah lagi ni, sampe Masjid Agung sini lah, Pak. Oh, Masjid Agung sini lah. Parah berarti, Cek. Nah. Tergantung harga, berarti yang bagus ni paling mahal tadi, Cek. Oh, memang. Suaronyo, Pak, tung, tak, tung, tak. Pacak lepas jantung gitu, Pak. Berarti, Cek, bagus, Cek. Jadi, Bapak yang nak mano, Pak? Cek. Ya? Kiro-kiro ado dak, Cek, salon yang hargonyo murah, cak mano cak itu, Cek? Ado, Pak. Ado? Ado. Tapi Bapak melok aku dulu. Melok, Cek? Iyo. Tapi ado, eh? Ado. Ah, iyo, payu, Cek. Ayo, melok aku, eh? Iyo, Cek, ayo. Cek, ngapo aku diajak tempat cak ini? Nah, ini. Katonyo ke salon murah. Nah, ini 10.000. Ya Allah, Cek, itu kiro salon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hajju asyhurum ma'lumat. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.